Turi mu Cibitoke, mu gisagara ca Bujumbura, ahantu haba umwana yavuriwe mu Bufaransa yitwa Haishadi. Tugiye kuraba n'umuvyeyi wiwe, ego tubatubwire ko vyagenze. Mwiza Rayishadi. Waragiye mu ndege? Eh. Waragiye hehe? Mu Bufaransa. Kugira iki? Waragiye mu Bufaransa wewe? Wari ugiye kugira iki? Kwivuza. Wari urwaye? Eh. Wari urwaye hehe? Twereke. N'ukuboko. Turabe. Aho niho wari urwaye? Eh. Wewe wabaye iki? Nari narwaye ukuboko kutagira igufa, yaragwaye, namutwaye kwa muganga, acibwamo akongera akadahwa, baca basanga nta mazi afise, baca bashaka bamwongerezemo amazi, baca bamutera iserumu. Iserumu bayiteye ikiguma mu kuboko, ica mu kuboko. Imaze kwireka mu kuboko, ukuboko kuravyimba. Kumaze kuvyimba, inyuma yaho guca kuraturika ko nyene. Bagiye kumubaga, bamugirira opération, baca basanga indani igufa ryaraboze. Yaraboze. N'inyama zaraboze, baca barazikurayo. Bamaze kuzikurayo, bansaba mukate ukuboko, ariko sinavyemera. Imana irakinga, baca bararaba ukuntu babigenza, bakurayo rya gufa, bakura na za nyama zaboze. Baca baraharika uko, bagumiza ibishatuko. Ni gufata ririyo. Ataririyo. Kwa kuboko kuguma nk'uko nta gufa gufise, kunyuganganyuganga, ariko Imana iramufasha, inyama zica ziramera. Zimaze kumera, niho yaca aronka abagira neza, baca baramutwara i Burayi, bamushiriramo igufa. Niho haha ubu ukuntu ameze. Bamushiriyemo igufa, arakora neza ubu, ukuboko kurakora, ni kuzima, aratera n'aga 5 litres k'amazi. Bose bakubwira yuko mu Bufaransa bamwemereye, wavyakiriye gute? Yewe, navyakiranye n'ibyishimo ntangere. Mbona ko umwana wanje agiye gukira. Bakubwiye yuko azogenda wenyine mutazojana? Gusa namanje kubigirako amatsiko, ndibaza: Birashoboka umwana agende wenyene?" Sinari bwabyumve ko bishoboka ko umwana agenda wenyene. Cambwira nta kibazo, azogenda n'abakiri batoyi gusumba we, baragenda. Umuryango waravyemeye? Ko umuryango waravyemeye, umwana aragenda. Yagiye itariki 15 z'ukwa mbere. Yego, yagarutse ryari? Yagarutse aho nyene muri 2016, muri 2016 amaze amezi 3 n'inusu. Yagarutse mu kwa kane, itariki 31. Ubu rero ubona ko umwana yagize n'igikuriro. Yego, yarakuze, yarameze neza, ubu nta n'ingorane nyinshi agifise. Mbere ico Gusa gihe bihora. Uravye ububabare bwari bumeze gute muri akiri ngaha ataragenda? Yarababaye cane. Yaragera igihe uko kuboko agukinisha, akagukubita abandi, agaca akoma induru uko yumva ukuboko kumubabaza. Mwama kwa muganga mu bitaro? Twama kwa muganga, yaguma agwara aha n'aha n'aha n'aha. Ariko ubu vyaraheze. Yego. Kayishadi, uriga? Eh. Wiga hehe? Kuri Michel Kanje. Vuga cane. Vuga rwose, wiga hehe? Kuri Michel Kanje. Michel Kanje niho wiga? Eh. Urazi ubwenge. Eh. Wiga mu mwaka wa kangahe? Troisième maternelle. Vyarashitse numva ko nshaka kurira, ariko ndihangana, ndasaba Imana impe kwihangana kurenze kugira ndabe ko umwana wanje yokira, ko je nifuza ko nobona umwana wanje yakize, ari muzima, ameze nk'abandi bana. Bakubwiye ati umwana bamubaze, ari mu bitaro, udashobora kumubona, ntiwagize agahinda? Naragize agahinda, narababaye. Nari nzi yuko sinzosubira kumubona. Ubu ukuntu nari nzi iyo bamukoreye opération, ukuntu byari ko iyo bamukoreye opération zitatu kuri uku kuboko nyene, nari nzi ko no hariya uko bigenda kose uwo ahari amerewe nabi, ntazi uwinjira, ntazi uwusohoka, amerewe nabi. Ariko hariya baca bagerageza kundemisha, bambwira yuko ameze neza, nta ngorane yagize. Nk'umuvyeyi yakwakiriye umwana, akamubeshaho, akamugwaza, uwo mukwereka umubwira iki? Nomushimira cyane kuko yarakoze, Imana imuhezagire. Yakoze ibintu byiza, Imana ibimuhembere. Sinari nzi ko umwana wanje yokize, sinari nzi ko umwana wanje yosubiye kugira ukuboko nk'uko abandi, kuko bari bavuze ko ukuboko kwe baguca. Ndashimira Imana cyane, Imana imuhezagire kandi abandanye gukora ibyiza no ku bandi bose. Muravugana? Ego, twahora tuvugana rimwe na rimwe, gusa ubu niho bitagicamwo kubera mba nta tu unités mfise, nta tu méga mfise. Ariko umwana ko Imana none nko kumva umuntu ashobora kwakira umwana mutoya nk'uko akamugwaza, kumva abantu bashobora kukuvurira umwana agakira, mbe ico watanze? Oya, ntavyo natanze kweri, ntavyo twiye dutanga, kiretse ko gusa ibyo badusabaga, badusaba impapuro z'abana, rapport médicale, ibintu nk'ibyo. Ivyo vyo Ariko ngaha. twiye dutanga ibyo ngaha byabereye ino kugira ngo baronke uko bamuvura. Ariko kumuvura bamuvuye ku buntu? Ku buntu, yego. Kumubeshaho ntaco bakwatse? Oya, naho nyine nta na kimwe batwatse, ahubwo bo nibo badufasha. Itike Gushika n'ubu. Itike y'indege? Ntayo batwatse. Nibo bayitanze? Nibo nyine bayitanze. Shadi, warakize? Subira utwereke kwa kuboko bila agapira. Urakugorora turabe, funya turabe. Gufunya? Bagira gutya, eh? Urabona ko ari gufa ngo bashizemo rishasha. Mbe igufa bashizemo barikuye hehe? Barikuye ku kuguru kwiwe. Igufa bamushizemo barikuye muri we nyene? Kuguru kwiwe. Igufa ryagiye mu kuboko ryavuye muri uku kuguru? Ryavuye mu kuguru. Iryo bakuye ku ijisho ry'ikirenge bashira ku kuboko ry'iwiwe nyene. Ubu rero ino barasubiye muri contrôle basanga igufa rirakura? Yego. Rimeze- Igufa rirakura, rimeze neza, nta kibazo. Araterura Araterura ibintu n'agasenge bingana. k'amazi. Kandi nakubwira ko aba bana bameze neza. Baguhaye amafoto meza menshi, eh? Aho wari hehe? Mu Bufaransa. Hey. Uzosubirayo none mu Bufaransa? Wari kwande, eh? Wari kwande kwa Amafoto meza cyane. Mashuri.